Urang baburu di Simpang Tigo Durian Gagak kampuangnyo. Namo baburu, buru sayoan. Dunsanak, nan kunjuangan tibo, urang baburu sayoan, yaitu baburu di Durian Gagak, Kampuang Korong Batu Caluang, baburu. Ah, Chan, pi buru lai, Chan. Di kampuang awak bana baburu, Chan, ah. Iyo, pi buru. Ah, buru apo namonyo? Buru sayoan kini ko? Iyo, buru sayoan. Oke. Boleh langsung dah. Yo. Itu adalah menghadiri baburu sayoan, yaitu di Korong Batu Caluang, Durian Gagak, basamo-samo di siko, basamo-samo. Facebook. Yo, itu menunggu, menanti di samak-samak. Sabana rami dunsanak di Korong Batu Caluang, Durian Gagak.